Deportationoo, Gambia bankoo kaŋ, deportationoo, a balafaa warata baake. Bari nte n deenoo le a ti, fo n si a fo n na brothersoolu ye, surtout minnu ye a loŋ ko i be jaŋ to, i si i hakkiloolu tu baake. August kono, September kono, Italy mansakunda ye moo jamaa le murundi Africa, hani Gambia moo jamaa le be jee to. Because nte kuŋ niŋ moo jamaa le be communicate kaŋ saayiŋ teŋ, meŋ ye a kinandi i ye i murundi suwo kono. But let's understand this. Niŋ i ye moo murundi suwo kono, a naata ate loo la internetoo to, ka a fo moolu ye ko, i ye n murundi ɲiŋ daliiloo le kaŋ, i ye nte murundi suwo kono le. Because wo daliiloo ɲiŋ, niŋ a ye wo fo doroŋ, then wo daliiloo ɲiŋ, wo be moo jamaa le fanaŋ safe la. I be a je la ko maariilu wolu, i te wo kuwolu ɲinnu fanalu ke la. Ok, bari niŋ i ye a je n be ɲiŋ fo kaŋ jaŋ to, we want to save our brothers. N lafita muŋ ne la, n na brothersoolu niŋ n na sistersoolu ye kana. These are very, very important. Then, saayiŋ teŋ, you know, lawyer doolu be jee to, nte niŋ i be diyaamu kaŋ ne, n be contactoo ke kaŋ ne, puru ka a je ko ɲiŋ doolu mennu murundi suwo kono, lawyer ɲinnu i be recordsoo ke la tribunal to, i ka a fo daameŋ ne ko giudice di pace, i be wolu le batuŋ kaŋ puru ka convalidate, puru ɲinnu i si muru naŋ noo. Mennu ye a loŋ ko i ye doolu mennu deport, mennu ye a loŋ ko i niŋ m be communicationoo ke kaŋ puru i si i murundi naŋ noo. These are very, very important puru ŋa a loŋ. Because muŋ ne mu wo giudice di pace, i lafita a loŋ na le ko whether Questura ye i murundi meŋ na, you know, whether it's legitimate or ko a ye a tara duŋ a maŋ legitimate, i be wo kuwo ɲiŋ ne find kaŋ. Bari recordsoo ɲiŋ a ka time taa le domandiŋ. Ŋa a fo n na diyaamoo kono ko, n ko kuu fula, wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo ka bayi suwo kono ka i deport, wo le keta administrativa ɲiŋ ti aniŋ penale. So most of ntolu, i ka n deport meŋ na, most of the time a ka ke administrativa ɲiŋ ne ti. Meŋ ye a loŋ ko prefettura la ɲaatonkoo, aniŋ immigration office, Questura la ɲaatonkoo, wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko most of the time i ka convalidationoo ɲiŋ ke puru i ye i deport suwo kono. Anduŋ a ka ke moolu le la, moolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo ɲiŋ kaŋ, kayitoo maŋ tara i buloo kono. I be bankoo ɲiŋ kaŋ, i la kayitoo be problemoo kono. I be bankoo ɲiŋ kaŋ, mennu ye a loŋ ko i ye koleyaa kuwo soto puru i la kayitoo ɲiŋ puru ka a faliŋ noo. In fact, hani a tara polisoo niŋ i benta siloo kaŋ, a ye i control, a maŋ kayitoo je i buloo kono, definitely ɲiŋ sanction administrativa ɲiŋ i si a taa noo i kamma le puru ka i murundi suwo kono. Because muŋ ne mu, i maŋ kayita kuntoo je i buloo kono. Woto wo kuwo ɲiŋ, anytime i bi taa daa wo dandiŋ, kayita wo kayita niŋ a tara ko Italy kayitoo le mu, a bula i la jiiboo kono. These are very, very important. Now, niŋ n taata penale la, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko joojoo ka meŋ convalidate, niŋ a ye kiitoo ke doroŋ, ka siloo dii ka a fo ko ka i murundi suwo kono. And these are very, very important puru ŋa n hakkiloolu tu jee to. Woto, ɲiŋ moo jamaalu bi jee to minnu ye a loŋ ko i ye i samba suwo kono, doolu bi jee to, itelu keta moolu ti minnu ye a loŋ ko Questura ye appointmentoo dii i la le, already i ye kayitoo dii i la, i ko i ko naa Questura to. Kabiriŋ i naata Questura to timeoo meŋ na, wo tumoo le i ko i ko mi dispiace, ali bi taa Gambia le. So moo jamaa taa bi jee to a keta teŋ ne, wolu faŋo doolu faŋo maŋ a loŋ faŋ i ye meŋ ke, anduŋ doolu faŋo bi jee to faŋ i be dookuwolu la. Believe in me, maybe doolu be tara la Gambia, i be ɲiŋ video lamoyi la, i be commentoo ke la duuma jee to le ka a yitandi ko yes, tooɲaa le mu, nte faŋo bulata wo moolu le kono. Woto m be meŋ fo la jaŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a tara ko i be Italy le kono jaŋ to, i be kayita kuu koleyaa ɲiŋ kono. Ok, i maŋ resident permitoo soto. Hani a tara 6 months le be i buloo kono, waranta ritirata i ye wo le ke, i be i hakkiloo le tu la kendeke. Tumoo meŋ na Questura ye i kumandi jee to, i taata jee to, you know, i ye kayitoo safee i ye a dii i la, kayita koyoo safee i ye a dii i la, i ko i ko ɲiŋ luŋ kaari naa i naa Questura to jaŋ to, anduŋ niŋ i bi naa la fanaŋ, i niŋ i la passportoo ye naa. N na brother, m be meŋ fo la i ye ka bo naŋ Global Rainbow yaa, wo le mu ɲiŋ ti ko, i la lawyer be daa wo dandiŋ, kayitoo ɲiŋ taa i ye a nataal i ye a dii i la lawyer la. I la lawyer ye i guide. I la lawyer, niŋ i bi taa Questura to wo luŋ to, i niŋ i la lawyer faŋo ye taa jee to, kuwo bee kaaɲaa la jee to. This is the advice n si meŋ fo moolu ye, bayiri n ka a yitandi ali la ko, Gambia dindiŋ jamaa bi jaŋ to, definitely i ye i murundi suwo kono. Anduŋ niŋ moo doolu be contactriŋ ne, mennu ye a loŋ ko i ye i murundi suwo kono. Ali laata a la baŋ wo le mu, ali maŋ laa a la baŋ wo le mu, because muŋ ne mu, nte te naa jaŋ ŋa kuma kenseŋo fo jaŋ to, meŋ ye a loŋ ko a te nafaa la, joo te n ye daameŋ to jee to. So this is my advice. I ye kayitoo dii moo wo moo na, i ko i ko, you know, ɲiŋ luŋ kaari i ye muru naŋ, i ye appointmentoo saŋ, i niŋ i la passportoo ye naa whatsoever, please consult your lawyer. Kana taa i niŋ i la lawyer maŋ taa. I la lawyer consult foloo, i la lawyer ye feŋ wo feŋ diŋ fo i ye, wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko you have to go about it. So, n na brothersoolu, ali ŋa n hakkiloolu tu baake. Deportation Italy bankoo kaŋ, a be ke kaŋ ne. Ali abaraka.